Короче, дуҫтар, мин әле генә торҙом да, хәҙер үҙемә кофе эсергә йөрөйөм. Вообще бөтөн кофелар бөткән. Таҙа ҡалаҡтар бөткән, потому что бөтәһе лә мойкала. Ах, еҫе, хәтәр тәмле, хәтәр тәмле, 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 тәмле. Кофе машина алырға аҡса жалко. Ну, блин, ысын, кофе машиналар, һеҙ беләһегеҙме, хаҡтары күпме? 50 мең, 30 нисә мең, самый осһоҙҙары 30 мең, прикиньте. Какой-то бер кофе машина өсөн бит, ә бит түгел бөткән башы. Был, короче, беләһегеҙме, гейзерная кофеварка. 1000 һум тора всего лишь. Даже осһоҙораҡ табырға була. Ну, беләһегеҙме, ниндәй кофе тәмле бына. Гори, гори, ясно, чтобы не погасло. На-на-на, на-на-на, на-на-на. Всё булды. Минең бәпәйем, солнышком, уянған, душ төшкән. Падишах мой. Арабская ночь. Әллә нимәкәй, нимәкәй. Волшебный восток. Ай, шулаймы ни? Привет. Никто не хочет, чтобы я их снимала. Ана, Аделина килде. Икмәк алдыңмы? Очереди похуже, чем в городе. Ах, бында любовь, морковь, ана. И бәпестәр. Бына минең ҡайным килгән. Нуримандан Аделина, Азалия. Ашап ултырабыҙ, хәҙер бутҡа ашайҙар ҙа ҡайным алып ҡайтып китә балаларҙы. Ура! Альбертты оҙаттым, хәҙер быларҙы оҙатам. Ана ҡайнымдың БМВ-һы. Давай, ултырығыҙ. Ҡыяғыҙмы? Пока. Давай пока. Пока. Дай поцелуй. Вот мы на нашем БМВ сейчас поедем в деревню. Все. Юҡ. Беҙҙә эш күп. Ярай, пока. Пока. Һау булығыҙ. Пока. Мин бөгөн вообще холостой. Иремде кисә оҙаттым. Балаларҙы бөгөн оҙаттым. Бөгөн, короче, мин ни? Короче, тусить там. О, за мной приехали. Таһир апа. Сәләм. Сәләм, сәләм. Ой. Таһир апа, это значит дядя Тагир була. А то күп кешеләр, юҡ ысын, Таһир апа, күп кешеләр апа тиһәң, нимәштәп апа тип әйтәһегеҙ тиҙәр. Апа беҙҙеңсә ни була, дядя була. Кстати, дуҫтар, ошо садикта, минең артымдағы садикта мин эшләп киттем. Повар булып, короче, 2 йыл эшләнем. Ох. Шунан алып мин бутҡа ашарға яратам. Фәрүзә әллә бешереп йөрөй. Мин килеүгә. Ах, ҡоймаҡ бешереп йөрөй. Постоянно һинең арҡаңда мин һимерәм вообще-то. Килгән һайын әллә нәмәләр бешерә лә йәнде көйҙөрөп тигән был. Бына Фәрүзә инәй килһәң, әбе дуҫтар. Сәй эсермәйенсә ҡайтармай. Ул вообще шуға ҡунаҡсыл кеше, аның өйөндә гел дә ҡунаҡтар. И гел тәмле нәмәләр бешерә. Шуның арҡаһында беҙ һимерәбеҙ. Быны ҡарағыҙ, ҡалай тәмле итеп, прямо күрәһегеҙме? Пары сығып ята, әле генә бешеп сыҡҡан ҡоймаҡ менән хәҙер сәй эсәбеҙ. Мин вообще-то диетала инем. Нимәштәргә? Ох, ана еще Фәрүзә инәй, ҡарағыҙ әле. Һап-һары майҙы эретеп ҡуйған. Нисек инде бына ҡоймаҡ менән сәй эсмәйһең инде? Бына нисек инде, ә? Ана хәҙер һеҙгә Фәрүзә инәй күрһәтә нисек дөрөҫ итеп ҡоймаҡ ашарға. Ошолай итеп төрәһегеҙ ҙә, шунан һуң тыс май итеп ана майға тығаһығыҙ, һап-һары майға, ауыл майына, и ашайһығыҙ. Evet, Фәрүзә инәй. Шулай. Таһир апа беҙҙең диетала бешенә. Бына шулай итеп ҡына ашаһаң ҡоймаҡты, дуҫтар, тәмле була. Бына ошолай итеп ҡына. Аны Фәрүзә инәй беҙгә өйрәтте. Ныҡ тәмле. Майһыҙ ҡоймаҡ. Это не ҡоймаҡ, дуҫтар. Не, сусай да. Что за ҡоймаҡ ул майһыҙ? Дуҫтар, ҡарағыҙ, мин ни, бапаҡмын. Хәҙер үҙемә ни, прическа эшләтәм. Ни, кудряшки. Пока что бына мин такая страшная бапаҡ баш. Ну, надеюсь, меня красиво накрутят. Конечно, уже закрывались, да? Я тут забежала, мне там срочно меня, не, прическа эшләгеҙ. Короче, дуҫтар, мин йөрөп ятам городта, Черниковкала. Килдем, ни, ике туған һеңлемә. Хәҙер беҙ аның менән китәбеҙ тусить итергә. Эй, ҡарағыҙ, бына мин прическа эшләттем үҙемә. Нисек? Матурмы? А? Наконец-то кешегә оҡшап ҡалдым. Беләһегеҙме, бер әллә бер бетләп бөткән парикмахерскийға индем бит. Прямо ни, ҡурҡыныс килеп тора, бысраҡ бит. И миңә 10 минут эсендә бына ошондай прическа эшләп сығарҙылар. И вообще осһоҙға ғына, прикиньте. Эй, көт, көт, ташлама. Минең башы, ҡарағыҙ әле. Берәүҙең домофоны эшләмәй, миңә асҡысын ташлай, балкондан, блин. А? Нимә һынырға тейеш? Бер нәмә лә һынмаған шикелле. Дуҫтар, ни, Гөлгөнә исемле минең һеңлем, шуға килә ятам бит инде. Аның домофоны эшләмәй. Или түләмәгән микән домофонға. Тәҙрәләр асҡыс ташлай, прикиньте. Блин, лифта же нету. Ёкарный бабай. Ой, блин. Инәң башы, дуҫтар. Прикиньте, лифта-то нету. Да бишенсе этажда йәшәй Гөлгөнә. Офигеть. Был минең аяғым менән мин ҡасан менеп етәм? 1-2 сәғәт менәм инде точно. Был минең көлөп тора инәң күҙе. Ужас. Ой, саҡ килеп еттем инәң башы. Бишенсе этажға үткән, онотҡанмын, блин. Ташта көтөп торор инем һине. Сәләм. Привет, привет, мин же спортом занимаешься. Спортом занимаешься, минең хәҙер грыжа аяғым ауырта. Был, короче, дуҫтар. Грыжа ауыртамы? Бөтөн ерем ауырта минең. Был, короче, минең һеңлем ике туған, Гөлгөнә, таныш булған. Сәләм. Ул риэлтор булып эшләй. И еще ни, аның ире юҡ. Кемгә кәрәк шундай бисә әтәм был? Ниңә бисә ҡыҙ? Бай бисә, бай ҡыҙ, бай ҡыҙ кемгә кәрәк? Машинаһы бар. Еще машинаһы бар, иномаркаһы, однокомнатный квартираһы бар. Мына дуҫтар. Хәҙер беҙ һине кейәүгә бирәбеҙ, белдеңме? Ошо эшләйем. Вот, ана ҡарағыҙ. Буй һыны мына мә тигән башҡорт ҡыҙы. Эсеңде тарт нығыраҡ. Вот, ана, күрҙегеҙме? Астағфирулла, тәүбә. Гөлгөнә, Гөлгөнә. Что за ноутбук был, а? Был ныҡ һәйбәт ноутбук, мин уны ташларға ҡулым күтәрелмәй. Ҡул күтәрелмәй, инәм башы. Кит, Был оят. ноутбукка. Не позор меня был ноутбук мына. Если меня что-то подарила бы, ҡыуанып китеп. Гөлгөнәнең ласточкаһы. О, синий ғына, матур ғына. Был ниндәй машина ул? Фокус. Фокус? Фокус-покус, короче. О, миңә әллә ишек асып ултырталар икән тиһәм, әллә мәкәй убирать итәләр икән. Бөгөн мой личный водитель Гөлгөнә. Давай, поехали. А, бында һинең машинаңды күрһәтәйем әле. Ой, я Хоҙай, ана ҡарағыҙ, бутылкалар валяться тип ята. Әллә мындай сумкалар, әллә нимәләр бында, я Хоҙай. Короче, бардак, типичная женская машинка. Бында запчасти бер коробка, өҫтөндә документы, уның өҫтөндә һинең курткаң. Бында эсендә посуда ята, мендәргә көс етмәй. Все, дуҫтар, ҡарағыҙ, беҙ красотки. Киттек тусить итергә. Беҙ бөгөн холостые. Бына килеп еттек Салауат Юлаевтың аҫтындағы набережныйға. Бында туп-тулы машиналар. Гөлгөнә переодеваться итә. Переобуваться. Переобуваться. Башҡорттан мин башҡорт. Аяҡ кейемемде алмаштырам, аяҡ ҡабымды алмаштырам. Йәш саҡта ошонда йөрөй торған. Хәҙер даже кейгәнебеҙ ҙә юҡ. Мин бар, 2 ай элек. Өйҙә йөрөнөм, әй, бында анау кафела. Ана набережный бында. Күрһәтәйем әле һеҙгә. Ҡарағыҙ, нисек матур. Я Хоҙай, анда ла музыка, бында ла музыка. Ау. Сәләм, Ох ты! Һандуғастар һайрар, айыр түгел. Аҡты ташы, аҡты яры, ҡарһыуҙары. Һине ғүмер бағыштарым, һин минең бағыштарым, һин минең шатлыҡ инем, юғалтыу табыштарым. Сәләм, йәштәр, сәләм, сәләм. Һеҙ ҡайҙа, ни, самауыр итәйен, йыш йөрөйһөгөҙмө? Оҡшаймы һеҙгә? Оҡшай. Һеҙ ҡай яҡтан? Мин Ишембайҙан. Ҡайҙан? Кәләшем Сибайҙан, Ишембайҙан. Сибайҙан, Ишембайҙан, Ишембайҙарға сәләм әйтегеҙ. Сәләм Ишембайҙарға. Сәләм, бөтәгеҙгә лә. Сәләм, сәләм, бөтәгеҙгә лә. Сәләм. Ох, бына дуҫтар, ҡарағыҙ әле. Бында самауыр ҡайнай вовсю. Егеттәр ана үҙҙәре алъяпҡыс кейеп алғандар ҙа әҙекәй. Сәй эсерәләр ҡыҙҙарға. Ох ты, что за самовар был татарский? Сәй эсәм, һөт менән сәй эсәм. Әллә белмәйем. Өҫтәлдә тора. Бына бит өҫтәлдә һөт тора. Кем теләй килә лә ошонда сәй эсә. Ҡайнаған самауырҙар ҡайнап ултыралар. Да, рәхәтләнеп кем теләй сәй эсеп китергә була. Еще даже мин ишеткәйнем бында ни плов ашаталар тип. Так что кемдәр ас и һыуһаған, килегеҙ Самауыр Ретаймына, сәй эсеп китегеҙ тәмле итеп, и плов ашап китегеҙ. Сәй эсәм. О, хәтәрнәк эҫе бында сәй. Потому что был прямо самауырҙан ғына ҡойоп бирҙеләр. Самауырҙары ҡайнап ултыралар. Капец ныҡ эҫе. Ҡаймаҡтарға ҡайнар сәләм. Дуҫтар, даже бында бына сосиска в тесте бирәләр. Ни, хәләлный. Тәмле. Короче, бында тәмлекәстәр ныҡ күп. Обязательно килегеҙ бында. Бөгөн килмәгеҙ, а то беҙгә етмәй ашарға. Бына Самауыр Ретаймдың Беҙгә организаторы. барығыҙға ла, Беләһегеҙме? барығыҙға Минең ла класташым, беҙҙән представляете кеше ма? Абдразаков. Әйе, Абдразаков Рөстәм, Хәҙер минең һеҙҙең класташым. алдығыҙҙа Бына бергә Башҡортостан мәктәптә Республикаһының уҡыған. атҡаҙанған Ул мине постоянно ректоры. обижать итә ине. Һеҙ шуны беләһегеҙме вообще? Барығыҙ Бөтә башҡорт шағирҙарының бөтә шиғырҙарын Самауыр Ретайм аккаунтына яҙылығыҙ яҙылығыҙ һәм килегеҙ. Ишеттегеҙме? Ҡәҙерле Тәмле минең сәйҙәр эсерәбеҙ. подписчиктарым. Ошонда набережныйҙа грандиозное шоу була. Анаһына ике Хәҙер мәртәбә ҡарағыҙ, башкирский кемдәр? самауыр Ретайм була. Ике аҙнаға бер, что ли? Ну, ярай, это не важно. Вообще крутое шоу. Күрәһегеҙме, артта күпме кеше. Бына ошоно MC Баш! ойоштороусы Вот, другое дело. Она поехали. Рөстәм Абдразаков. Матур итеп бейетләр бит инде. Бәләкәй генә. Бына дуҫтар, самый крутой Әбйәлил егеттәрен ҡарағыҙ әле. Самый мощный, самый крутой Әбйәлил егеттәре. Ура! Әле мәҙәй, машиналар битемә йәбешеп. Бейейбеҙ, берәү ҙә ҡалмай. Һәм меңәрләгән.